Modlitwa wieczorna na spokojny sen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Najdroższy Boże mój w niebie, Stwórco, który miłością swoją powołałeś mnie do życia, u schyłku dnia, gdy coraz mniej gwaru wokoło, gdy cichnie cały zgiełk tego świata i jego zabieganie, szukam pociechy w Tobie w tę nocną godzinę. Duch mój wyrywa się do Ciebie, tak jak dziecko szuka piersi matki i jak ono szuka pomocnej dłoni ojca, jak dziecko szuka rodzica, który szepnie mu: już dobrze, jestem przy Tobie. I którego bezwarunkowa miłość przynosi ukojenie duszy. Wierzę w Twoją miłość, pokładam w Tobie moją nadzieję i modlę się o Twoją łaskę. Modlę się o dar wiary, która nie ustaje, o dar mądrości, która wykracza poza instynkt i dar ufności, o którą jakże trudno. Wysławiam Cię i dziękuję Tobie za ten kończący się dzień. Błagam, daj mi oczy do odnajdywania Ciebie we wszystkim, czego dziś doświadczyłem. W tym, co było trudne i w tym, co przyszło mi łatwo. W tym, co przyniosło niepokój i troskę i w tym, co dało uspokojenie. We wszystkich tych chwilach, kiedy szukałem Ciebie i kiedy o Tobie zapominałem, Ty byłeś przy mnie stale. Za to Ci, Panie, dziękuję. Dzisiaj nie zawsze okazywałem miłość. Wiesz o tym, Panie. Błagam Cię o wybaczenie. Dzisiaj wpadałem w złość. Wiesz o tym, Panie. Błagam Cię o wybaczenie. Dzisiaj byłem egoistą. Wiesz o tym, Panie. Błagam Cię o wybaczenie. Dzisiaj czułem się opuszczony, niepewny siebie i zalękniony. Błagam Cię, przyjdź i naucz mnie od nowa, że kochasz mnie i jesteś cały czas blisko. Daj mi poznać, że Ty, o Boże, jesteś bezpieczną przystanią, wytchnieniem po ciężkiej pracy, miejscem, gdzie mogę zaczerpnąć oddech i odnaleźć Cię przed wyruszeniem w dalszą drogę. Zanim zapadnę w sen, chcę podziękować Ci, Boże, za miłość Twoją do mnie. Chcę Cię przeprosić za to, czym Ciebie obraziłem. Schroń mnie w swoich ramionach, kiedy targają mną burze. Panie mój, wszystko wokoło ucicha i sen jest już blisko. Ten świat należy do Ciebie. Składam na Twoje ręce wszystkie troski swoje. Wszystkie swe lęki powierzam Twojemu Najświętszemu Sercu, odwiecznemu darowi dla świata. Wierzę w Ciebie. Choć nie jestem w stanie pojąć tego, co ciągle przede mną, wiem, że wszystko jest realizacją Twojego planu dla mnie. I wszystko jest dla mojego dobra. Wierzę, że tak właśnie jest. Błagam Cię o dar i łaskę ufności Tobie na każdy dzień mego życia. Prośby swoje zanoszę w imię Jezusa Chrystusa, za wstawiennictwem Matki Jego Najświętszej Maryi, mojego anioła stróża i świętego mojego patrona. Gdy się położę, zasypiam spokojnie, bo Ty sam jeden, Panie, pozwalasz mi mieszkać bezpiecznie. Amen. Imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.